Ja by som vás chcel privítať na jedinečnej gastronomickej akcii v Žilinskom kraji, a to je Žilinská gastronomická jeseň v spojitosti s prezentačnou akciou spoločnosti OMES, a to je OMES Fusion. 10. ročník súťaže, 2. ročník OMES Fusion. Výhoda tady téhle pánvy je především to, že jste schopni nezávisle využívat jednu komoru a současně můžete mít jinou teplotu i v té druhé. To modely, ktoré tu máme, sú v 7-kilovej kapacite, otočky odstredovania 1100, rýchlo dezinfekčné programy. Vystavený model je z nejvyšší řady Advance. Dá se postavit jak do řady i do rohu. Jsou udělané nové ramena, má tam výkonnější čerpadla. Tady ta řada je celá dvoupástová, včetně kapoty. Prichádzame tu s novinkou na slovenskom trhu, a to je kompaktná rada konvektomatov iCord v kompaktnom prevedení, kde štandardná šírka je nejakých 900 mm. Pri kompaktnej rade je to iba 52 cm. Portfolio je velice jednoduché, všude, kudy teče voda v základu, jsme tady schopni se přizpůsobit skutečně tomu, co zákazník potřebuje, ať to je co se týče zatížení nebo objemu kapaliny, které musíme odvést z toho povrchu, případně nějaké pevné části, to znamená zbytky potravin, zbytky nějakých výrobních jiných produktů. Máme tu multifunkčný várny kotol modelovej rady Talent od spoločnosti Gastrohouse, kde môžete vidieť, že máme nerezový výpustný ventil, multifunkčný ovládací displej, doplnené príslušenstvom, várnymi košmi na varenie cestovín, vývarov, polievok a podobne. Sprcha, ktorá doplňuje tento kotol o túto funkcionalitu. Hotelová akadémia z Hlinskej ulice v Žiline žne úspechy aj na tomto ročníku Žilinskej gastronomickej jesene.